بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Leson nimero 19. Enn moman de solitid dan Ramadan. Avan ki nou Profet, sallallahu alayhi wa sallam, li gagn nouboua, li gagn laprofesi, nou Profet, sallallahu alayhi wa sallam, ti gagn labitid pou kit Makka. Li ti pe kit Makka depi tou so bann animasion, depi tou so bann aktivite kotidien, e li ti pe izol li dan lakav de Hira. Aisha radiallahu anha, li dir ki nou Profet sallallahu alayhi wa sallam ti kontan seklizion, vedir li res tousel, e pa ti ena nanye ki li ti pli kontan plis ki res tousel. Se enn hadith Tirmizi. Alor, nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe liber limem depi bann kiksoz mondenn oubien bann interaksion avek bann dimoun, e li ti pe al lor montagn, e li ti pe pas plizier zour laba pou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, tout an li rant dan enn moman de refleksion. Tousel lor montagn, li ti pe gagn enn gran perspektiv lor so lantouraz, lor lesiel, lor montagn e lor kreasion Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bann moman de solitid ki nou Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe pase, li ti tre esansiel pou so preparasion pou gran mision ki pe vini pli devan. Alhamdulillah, nou osi, nou finn gagn sa kado la, sa kado de moman de solitid la, e nou apel li i'tikaf. I'tikaf, se nou rant dan enn moman de seklizion oubien de konfinnman dan masjid mem pou ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. I'tikaf, se enn ibadat ki finn mansione dan Koran e li enn gran sunna de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam. Aisha radiallahu anha raporte dan hadith Bukhari ki nou Profet sallallahu alayhi wa sallam ti abitie fer i'tikaf dernie 10 zour de Ramadan ziska ki li fer wafat. Dan lane ki li finn intiqal, li finn fer wafat, nou Profet sallallahu alayhi wa sallam finn res i'tikaf 20 zour. Ibn Hajar, rahimahullahu ta'ala, li explik rezon ki fer nou Profet sallallahu alayhi wa sallam finn res i'tikaf 20 zour. Parmi premie, li dir ki nou Profet sallallahu alayhi wa sallam ti kone ki so lavi pe al termine, alor li finn ansegn so ummat ki kan nou pe kone nou lavi pe al termine, nou fer enn zefor ki nou fer pli boukou lobeisans afin ki nou zwenn Allah subhanahu wa ta'ala dan meyer leta. E deziem rezon, se ki dan bann lane presedan, nou Profet sallallahu alayhi wa sallam pa finn kapav res i'tikaf, alor li pe ranplas sa bann lane presedan la. Sa montre nou gran linportans ki nou Profet sallallahu alayhi wa sallam ti plase dan i'tikaf. E nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, sirtou li ti pe fer i'tikaf tout an rechersan lanwit de Laylatul Qadr. Az-Zuhri, rahimahullahu ta'ala, li dir ki mo bien etone ki bann dimoun zordi zour, Az-Zuhri, li finn viv boukou lane, santenn lane de sela, li dir, mo bien etone ki bann dimoun finn abandonn i'tikaf. Sa lepok la, dimoun ti fini abandonn i'tikaf. Aster imazinn nou zordi kouma sa ete. Alor donk, li finn etone ki fer bann dimoun finn abandonn i'tikaf, e li dir ki, dapre sunna, zeneralman, nou Profet, kan li fer enn kiksoz, li kapav fer enn kiksoz, e li kapav kit enn kiksoz kelkefwa. Vedir, enn kelkefwa li fer li, kelkefwa li kit li. Me pou i'tikaf, li dir ki nou Profet sallallahu alayhi wa sallam pa finn kit i'tikaf ziska ki li finn mor. Sa montre so linportans oubien verti de sa ibadat la. Pandan ki nou dan i'tikaf, zot, enn personn, so leker li distans limem depi bann kiksoz monden e li fer enn fason ki li, koumsi dire, li met limem a dispozision Allah subhanahu wa ta'ala a 100%. Ata radiyallahu anhu, oubien rahimahullahu ta'ala, li dir a lexanp de enn personn ki fer i'tikaf, li koumsi nou finn vinn devan laport enn gran personn, enn siper dan enn personn, e nou dir sa personn la koumsa, mo pa pou bouze tan ki to pa donn mwa mo bann bezwin. Li sa, pareyman pou enn personn ki fer i'tikaf, mintnan, li asiz dan lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, e li dir, mo pa pou bouze tan ki to pa pardonn mwa, ya Allah. Parmi bann bi de i'tikaf, se ki nou leker li bizin devlop latasman avek Allah subhanahu wa ta'ala. Dan moman de i'tikaf, nou bizin konsantre lor Allah subhanahu wa ta'ala e nou pas bann moman de solitid avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, li dir ki nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan Ramadan, oubien pou dernie 10 zour de i'tikaf, li ti pe rezerv enn tapi e lor sa tapi la mem, li ti pe res i'tikaf, li ti pe rant dan seklizion e li ti pe separ limem depi bann manm de piblik, san ki li melanz limem avek lezot, oubien san ki li pran sa bann personn la kont. Se pou sa ki Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, li dir ki li pa rekomande pou enn personn ki fer i'tikaf pou li melanz limem avek lezot, ziska mem, pa mem pou ansegn enn konesans de din, ni mem pou ekout sa personn la, pou ekout Koran. Meyer pou sa personn la, se ki li res tousel, ki li liber limem depi konversasion avek bann lezot dimoun e li met limem a dispozision pou konverse avek Allah subhanahu wa ta'ala, pou pans Allah subhanahu wa ta'ala, pou demann Allah subhanahu wa ta'ala. Enn personn ki fer i'tikaf, li limit limem a lobeisans e panse d'Allah subhanahu wa ta'ala. Li koup limem depi tou distraksion. Pandan i'tikaf, oubien de nos jours, nou, kouma nou kone, nou et bonbarde avek tou sort divertisman e distraksion. Alor, i'tikaf, li donn nou enn semin de sorti, li donn nou enn moman parfe, enn moman de rekil, kouma nou dir, pou nou kapav rekonsantre lor nou bi, lor nou maksad, lor sa dunya la, lor maksad de sa lavi la. I'tikaf, li kapav paret kourt, 10 zour, li paret boukou kourt, me si nou fer i'tikaf korekteman, nou finn plan i'tikaf la korekteman, kone ki li enn antrennman intans kot enn personn li kontrol so nafs e li disiplinn so nafs. Donk, si i'tikaf nou finn fer li korekteman, sa 10 zour la, li pou transform nou lavi avi. Parmi bann bi de i'tikaf, se nimero 1, se nou bizin fer ibadat vinn nou vre loksizenn dan nou lavi, afin ki nou atenn al-ihsan. Al-ihsan, kouma nou dir, nou pou ariv enn nivo ki nou pou fer ibadat, koumsi dire nou pe trouv Allah, e si nou pa pe trouv Allah, kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv nou. Deziem, se nou gout douser de konversasion intim avek Allah subhanahu wa ta'ala. I'tikaf, se meyer moman pou nou konverse intimman avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pa pou ena personn toutotour de nou. Nou koz avek li direk. Nou plore avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou sipliye li. Muhammad bin Yusuf, rahimahullah ta'ala, li dir, selwi ki pe anvi ki bann benediksion vinn ver li bien vit, alor ki li ogmant so konversasion intim avek Allah subhanahu wa ta'ala dan seklizion. Nimero 3, se tafakkur. Tafakkur, se mo ena bann panse profon konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, oubien lakreasion. E osi, kouma nou ti fer, al-muhasaba, se self-accounting. Mo pans mo lepase ki ena. Dan sa moman de i'tikaf la, li enn moman propis pou sa panse profon la. Mo pans lor Koran, mo pans lor Allah so kreasion, mo pans mo bi dan sa lavi la, kifer mo lor sa later la. Li osi enn moman ki mo panse tou mo bann aksion ki mo finn fer dan lepase, ki mo leta spiritiel, mo fer enn account dan sa 10 zour la. Katriem, kouma nou kone, Ramadan, li deza enn mwa de detox, me avek i'tikaf, nou gagn lokazion pou abandonn a 90%, nou bizin dir, latasman avek sa dunya la, sirtou avek nou bann vetman de lix, sirtou avek nou bann loto, avek nou bann telefonn, nou bann gadget, e sirtou nou abandonn bann manze rafine ki toultan nou rode toulezour. E i'tikaf, se meyer moman pou nou detox noumem avek seki nou apel internet oubien social media. E parski, kouma nou kone, sa kiksoz ki apel telefonn la, li tipti, me selman li pran enn gran plas dan nou lavi. Se samem ki, sirtou si nou pa konn servi, li kokin boukou bann letan kot nou sipoze reflesi lor nou bi dan lavi. Sinkiem, i'tikaf, li ed nou pou pirifie nou nafs oubien nou lam. I'tikaf, se moman ki nou nouri nou leker. Nou met manze ki bizin pou sa leker la. Nou geri nou leker depi bann maladi spiritiel. Nou finn deza pran dan lepase bann maladi spiritiel, bann maladi de leker, kouma zalouzi, lanvi, et cetera. Alor, se moman parfe pou nou pirifie nou leker. E nou bizin pirifie nou leker depi sink pwazon, vouzot. Sink pwazon, se ki ete manze eksesivman. Deziem, dormi eksesivman. Trwaziem, se sosializasion eksesivman. Ler gete nou, toutotour de nou, ena kamarad, bizin koze, riye. Katriem, se nou pe pirifie nou leker depi koze eksesivman. E sinkiem, nou pe pirifie nou leker depi get haram. Ibn al-Qayyim, rahimahullahu ta'ala, li dir, rod to leker dan trwa lokazion. Premie lokazion, se kan to pe ekout Koran. Deziem lokazion, se kan nou dan enn majlis zikr, ena zikrullah. E trwaziem lokazion, rod nou leker dan enn moman de solitid. Kifer li dir nou rod nou leker ladan? Oubien ki li pe rod dir par rod nou leker? Se get nou leker, kouma pe reazir dan sa trwa moman la. E la, li dir, si to pa trouv to leker dan sa trwa lokazion la, vedir nou leker pena reaksion, sa pa pe fer okenn lefe lor nou. Alor, demann Allah subhanahu wa ta'ala ki donn twa enn leker, parski sertennman to pena enn leker. Siziemman, li dir ki i'tikaf, parmi nou bann bi, se nou devlop latasman avek masjid. Nou devlop latasman avek masjid, afin ki sa 11 mwa ki pou vini la, nou pou konekte avek masjid. E setiem, sabr, lapasians, e osi nou maksimiz nou letan dan i'tikaf. I'tikaf, li montre nou kouma pou kiltiv sabr, lapasians e osi laperseverans dan fer bon aksion. Li pa fasil normalman, kouma zot trouve, nou fer preske, pe al lor 20 zour roza, nou ena lafatig ki pe pran nou. Nou ena lafatig, me selman nou pe persevere, parski toulezour nou pe fer, nou pe gard roza, nou pe bizin fer ibadat, nou pe fatige dan travay, plis nou pe dibout dan tarawi, sa li difisil. Donk, sirtou kan li pa, kifer li pe pli difisil pou bann dimoun ki pe res i'tikaf, se nou lwin depi nou konfor, nou lwin depi nou fami, nou lwin depi nou lili, nou manze lakaz, nou sofa, nou loto. Witiem, mintnan, i'tikaf, li ed nou pou devlop lasinserite. E neviem, se repantir sinserman. Dan Ramadan, li touzour parmi nou bann bi, se repantir sinserman. Me dan i'tikaf, sa bi la bizin fini vinn main, prinsipal dan mo latet, labaz mem de i'tikaf. Masrouk, rahimahullah ta'ala, li dir, enn personn, sertennman, li kapav ena bann moman ki, kan enn personn bizin ena bann moman kot li tousel. Kan li tousel dan sa bann moman la, li rapel so bann pese e answit li demann pardon pou sa bann pese la. Parey kouma dan hadith, nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, set kategori de personn ki pou gagn lonbraz zour Qiyama, se enn parmi, se selwi ki rapel Allah subhanahu wa ta'ala, li pans Allah subhanahu wa ta'ala kan li tousel, e sa moman la, li plore. Diziem, tre inportan, se nou bann lanwit de Laylatul Qadr. Parmi bann main obzektif dan sa 10 dernie zour la, e bann ki pe res i'tikaf, se nou gagn lanwit de Laylatul Qadr. Mintnan, kouma nou pou profit bien de i'tikaf? Kouma nou pou optimiz nou i'tikaf, kouma nou dir, premie, se profit nou i'tikaf o maximum par renouvle nou lintansion pou i'tikaf. Nou renouvle nou lintansion pou i'tikaf, seki ete, mo pe res i'tikaf akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Mo pe res i'tikaf akoz mo pe swiv sunnat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mo pe res i'tikaf pou ogmant mo lamour pou Allah e so Profet sallallahu alayhi wa sallam. Mo pe res i'tikaf pou gagn Laylatul Qadr. Mo pe res i'tikaf dan masjid pou gagn bann bon konpagnon dan masjid. Mo pe res i'tikaf pou eliminn mo bann adiksion avek sa lemond la, avek so bann plezir. Donk, dan sa fason la, nou renouvle nou lintansion pou i'tikaf. Mintnan, deziem, nou servi i'tikaf pou konn zer nou letan. Nou zer nou letan, nou bizin strik lor noumem. Li bon ki avan ki enn personn li pe rant dan i'tikaf, oubien dan sa dernie 10 zour la, ki li ena enn timetable. Li striktir so lazourne e so lanwit avek bann variete de ibadat. Li pa fer enn sel kalite ibadat. Ni li zis lir Koran, ni li zis fer namaz. Vedir, li bizin enn tigit Koran, enn tigit namaz, enn tigit zikrullah. Donk, afin ki sa personn la, li pa fatige, oubien li perdi konsantrasion kan li pe fer enn kiksoz ki parey. E si posib, nou kit nou bann smartphone lakaz, e si enn kikenn li bizin enn zouti de kominikasion, li amenn enn telefonn de baz. Alor, konsernan renouvleman de nou lintansion, seki nou finn manke, nou ti bizin dir, se osi kan nou pe al dormi. Kouma nou fer nou lintansion? Kan nou pe al dormi, nou fer nou lintansion ki nou pe al repoze pou gagn lafors pou fer ibadat. Mo pe manze pou gagn lafors pou fer ibadat pou lanwit. Dan sa fason la, nou renouvle nou lintansion. E trwaziem, nou dir, nou panse ki i'tikaf, pans bien ki i'tikaf, se nou pe gagn liberte depi tou traka de sa lemond la. Nou valoriz sa moman la e li enn moman pou nou plonz dan nou swala, dan nou Koran, dan nou zikrullah, dan nou dua, e nou fer enn fason ki nou met an pratik dan i'tikaf boukou sunna o maximum ki nou abitie neglize. Nou fer normalman bann qiyam, bann swalat lanwit, me selman osi nou azout bann swalat kouma swalat duha, kouma swalat tahiyatul wudu, kan nou fini fer wazou, nou fer de rakat, tahiyatul masjid, nou fini fer, kan nou pe rant dan masjid, nou fer de rakat. Nou pou gagn moman pou gagn 5 ler azan. Nou pou dan masjid mem. Alor, nou reponn azan e answit nou gagn lokazion pou fer dua ant azan e iqama. Nou pou gagn lokazion pou asiz dan premie saf deryer imam pou atann namaz. Enn personn ki dan i'tikaf, li ranpli so lazourne avek panse Allah subhanahu wa ta'ala. Li swiv sunna de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam. E osi tre inportan, ena bann azkar matin e swar. Ena bann liv pou li sa. Alor, nou fer zefor ki bann dua la li long, me nou fer zefor kan nou dan i'tikaf, nou lir sa bann dua la, bann azkar matin e swar, bann azkar avan mo dormi, bann azkar lor tou bann sitiasion, bann daily situation, kouma nou dir, avan nou rant dan twalet, avan nou met nou vetman, oubien avan, kan nou finn leve, so bann azkar. E sirtou sa bann azkar la, si nou gagn li avek tradiksion, nou gete ki nou pe lir. Nou pa zis lir arab la koumsa mem, nou gete ki nou pe lir, nou fer azkar la avek refleksion. E rapel bien ki pa gat nou bann ibadat par bles oubien donn difikilte bann frer ki pou prezan dan i'tikaf. Dan i'tikaf, nou tou nou pe partaz enn lespas ase limite. Alor, pou ena plizier kalite personalite, pou ena plizier kalite mindset, plizier kalite background e plizier kalite mod de vi finn vinn dan enn sel plas. Alor, kapav pou ena bann konfli, bann ti malantandi, kouma nou dir, alor nou res kalm, nou gard nou kalm, nou gard nou kalm e osi nou met limilite de lavan dan sa bann sitiasion la. E sirtou, aster mintnan, pa zot tou ki kapav res itikaf. Selwi ki pa pe kapav res itikaf 10 zour konpletman, ki omwin li donn so letan 2 zour, 1 zour, tou depan so lokazion. Mem si li pa pe kapav res 24 er tan itikaf, me li fer enn fason ki li met limem a dispozision dan sa dernie 10 zour la pou li res an seklizion pou fer ibadat. Li fer enn fason ki li res tousel pou fer bann ibadat, afin ki li gagn lanwit de Laylatul Qadr. E sirtou pou bann ki dan linkapasite pou vinn masjid, sa bann personn la, zot kapav fer zot ibadat dan zot lakaz. Ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte tou nou bann frer ki pou fer itikaf, e osi ki Allah subhanahu wa ta'ala akord nou lanwit de Laylatul Qadr e so pardon. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam.